Vegabréf. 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 Annar. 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 Eigandi. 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 Uppáhalds. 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 Nýtt. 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 Muna. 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 Gleyma. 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 Koma. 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 Fast. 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 Tapa. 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 Vegabréf. Vegabréf. Annar. Annar. Eigandi. Eigandi. Uppáhalds. Uppáhalds. Nýtt. Nýtt. Muna. Muna. Gleyma. Gleyma. Koma. Koma. Fast. Fast. Tapa. Tapa. Upplýsingar. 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 Planta. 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 Dagatal. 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 Rúm. Rúm. Rúm.
Rúm. Hjálm. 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 Sólríka. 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 Hugrakkur. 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 Vera. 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 Skada. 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 Mistakast. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Planta. Planta. Dagatal. Dagatal. Rúm. Rúm. Hjálm. Hjálm. Sólríka. Sólríka. Hugrakkur. Hugrakkur. Vera. Vera. Skaða. Skaða. Mistakast. Mistakast. Bekknum. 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 Dæmi. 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 Umdæmi. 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 Snjallt. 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 Veður. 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 Ita. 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 Langt. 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 Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Náttúran. Kynna. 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 Einmana. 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 Bekknum. Bekknum. Dæmi. Dæmi. Umdæmi. Umdæmi. Snjallt. Snjallt. Veður. Veður. Íta. Íta. Langt. Langt. Náttúran. Náttúran. Kynna. Kynna. Einmana. Einmana. Halda. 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 Hávaði. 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 Pólu. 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 Era. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sapna. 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 Uppgötva. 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 Rigningarlegt. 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 Leita. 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 Vægt. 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 Halda. Halda. Hávaði. Hávaði. Pólu.
Pól. Era. Era. Nú þegar. Nú þegar. Safna. Safna. Uppgötva. Uppgötva. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Leita. Leita. Vægt. Vægt. Aðal. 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 Bróðir. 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 Þjónusta. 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 Sérstakt. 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 Byggja. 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 Sjónauki. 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 Grípa. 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 Peninga. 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 Húsbóndi. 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 Forritari. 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 Aðal. Aðal. Bróðir. Bróðir. Þjónusta. Þjónusta. Sérstakt. Sérstakt. Byggja. Byggja. Sjónauki. Sjónauki. Grípa. Grípa. Peninga. Peninga. Húsbóndi. Húsbóndi. Forritari. Forritari.
Ljóð. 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 Skrifstofa. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Eldur. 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 Framtíð. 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 Lillý. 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 Engill. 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 Framundan. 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 Engin. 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 Kort. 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 Ljóð. Ljóð. Skrifstofa. Skrifstofa. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Eldur. Eldur. Framtíð. Framtíð. Lillý. Lillý. Engill. Engill. Framundan. Framundan. Engin. Engin. Kort. Kort. Krakki. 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 Vegur. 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 Fortíð. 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 Hringrás. Hringrás. Hringrás.
Hringrás. Ráðilergja. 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 Sólskin. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Blár. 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 Breyting. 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 Hiti. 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 Krakki. Krakki. Vegur. Vegur. Fortíð. Fortíð. Hringrás. Hringrás. Ráðilergja. Ráðilergja. Sólskin. Sólskin. Flýttu þér. Flýttu þér. Blár. Blár. Breyting. Breyting. Hiti. Hiti. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hoppa. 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 Hlátur. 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 Leikari. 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 Láta. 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 Aftur. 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 Fest. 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 Guð. Guð.
Guð. Guð. Reikistjarna. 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 Flugvél. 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 Í gegnum. Í gegnum. Hoppa. Hoppa. Hlátur. Hlátur. Leikari. Leikari. Láta. Láta. Aftur. Aftur. Fest. Fest. Guð. Guð. Reikistjarna. Reikistjarna. Flugvél. Flugvél. Selja. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Ofbeldi. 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 Sammála. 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 Sett. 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 Frí. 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 Verkfræðingur. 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 Stærð. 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 Klárt. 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 Markmið. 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 Selja. Selja. Draga frá. Draga frá. Ofbeldi.
Ofbeldi. Sammála. Sammála. Sett. Sett. Frí. Frí. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stærð. Stærð. Klárt. Klárt. Markmið. Markmið. Fátækur. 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 Heppin. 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 Setja. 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 Heilsa. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Verslun. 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 Próf. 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 Blokk. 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 Garður. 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 Snofi. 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 Fátækur. Fátækur. Heppin. Heppin. Setja. Setja. Heilsa. Heilsa. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Verslun. Verslun. Próf. Próf. Blokk. Blokk. Garður. Garður. Snofi. Snofi.
Vista. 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 Myrkur. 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 Velkomin. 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 Hérna. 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 Ódýr. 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 Dýr. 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 Senda. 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 Hala. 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 Sjá. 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 Stór. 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 Vista. Vista. Myrkur. Myrkur. Velkomin. Velkomin. Hérna. Hérna. Ódýr. Ódýr. Dýr. Dýr. Senda. Senda. Hala. Hala. Sjá. Sjá. Stór. Stór. Hlusta. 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 Hestur. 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 Hrísgrjón. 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 Kirkja. Kirkja. Kirkja.
Kirkja. Jörð. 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 Eiga. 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 Niður. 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 Halló. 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 Ski. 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 Beint. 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 Hlusta. Hlusta. Hestur. Hestur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Kirkja. Kirkja. Jörð. Jörð. Eiga. Eiga. Niður. Niður. Halló. Halló. Ski. Ski. Beint. Beint. Annar. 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 Venjulega. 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 Án. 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 Upp. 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 Forrit. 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 Skál. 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 Hættulegt. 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 Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Björt. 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 Finnaðu. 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 Annar. Annar. Venjulega. Venjulega. Án. Án. Upp. Upp. Forrit. Forrit. Skál. Skál. Hættulegt. Hættulegt. Erfitt. Erfitt. Björt. Björt. Finnaðu. Finnaðu. Vinsæll. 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 Súpa. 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 Sem. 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 Veiði. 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 Eðli. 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 Sapp. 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 Frá. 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 Bardagi. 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 Trúa. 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 Vinstri. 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 Vinsæll. Vinsæll. Súpa. Súpa. Sem.
sem veiði veiði eðli eðli frá frá bardagi bardagi trúa trúa vinstri vinstri fjarverandi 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 nótt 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 prósent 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 veikur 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 smellur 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 smáralind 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 sína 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 reykur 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 ástæða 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 fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fjarverandi fjarverandi nótt nótt prósent prósent veikur veikur smellur smellur smáralind smáralind sína sína reykur reykur ástæða ástæða fara fram hjá fara fram hjá
Viðskipti. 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 Drottning. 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 Hvítur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. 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 Hafa. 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 Hlið. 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 Skordýr. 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 Ná. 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 Kjóll. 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 Viðskipti. Viðskipti. Drottning. Drottning. Hvítur. Hvítur. Í kvöld. Í kvöld. Æðislegt. Æðislegt. Hafa. Hafa. Hlið. Hlið. Skordýr. Skordýr. Ná. Ná. Kjóll. Kjóll. Sjampó. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þoka. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Gerast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalkútt. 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 Máltíð. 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 Fæða. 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 Vekkur. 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 Sjampó. Sjampó. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Þoka. Þoka. Borð. Borð. Gerast. Gerast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalkútt. Kalkútt. Máltíð. Máltíð. Fæða. Fæða. Vekkur. Vekkur. Þoku. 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 Öryggi. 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 Gröf. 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 Virkni. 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 Flytja. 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 Finnst. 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 Miði. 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 Miðja. Miðja.
Media. Media. Hjarta. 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 Snjókarl. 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 Þoku. Þoku. Öryggi. Öryggi. Gröf. Gröf. Virkni. Virkni. Flytja. Flytja. Finnst. Finnst. Miði. Miði. Miðja. Miðja. Hjarta. Hjarta. Snjókarl. Snjókarl. Til. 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 Gráta. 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 Menga. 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 Mikilvægt. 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 Vinna. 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 Lif. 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 Heil. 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 Fáir. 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 Betla. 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 Þjótt. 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 Til. Til. Gráta. Gráta. Menga.
Menga. Mikilvægt. Mikilvægt. Vinna. Vinna. Lif. Lif. Heil. Heil. Fáir. Fáir. Betla. Betla. Þjótt. Þjótt. Síðan. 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 Saman. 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 Einfalt. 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 Passa. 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 Skæri. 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 Horn. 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 Leikfang. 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 Virðingu. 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 Fötu. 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 Stað. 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 Síðan. Síðan. Saman. Saman. Einfalt. Einfalt. Passa. Passa. Skæri. Skæri. Horn. Horn. Leikfang. Leikfang. Virðingu. Virðingu. Fötu. Fötu. Stað. Stað.
Ute. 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 Járnbraut. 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 Ökumaður. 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 Benda. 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 Takk. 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 Hrista. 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 Heiðarlegur. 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 Veltu. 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 Umhverfi. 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 Ótrúlegt. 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 Úti. Úti. Járnbraut. Járnbraut. Ökumaður. Ökumaður. Benda. Benda. Takk. Takk. Hrista. Hrista. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veltu. Veltu. Umhverfi. Umhverfi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Og. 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 Tengja. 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 Lögfræðingur. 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 Ég. Ég. Ég.
Ég. Morgun. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Bið. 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 Bardagamaður. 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 Kallkyns. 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 Och. Och. Tänka. Tänka. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ég. Ég. Morgun. Morgun. Slaka á. Slaka á. Bið. Bið. Bardagamaður. Bardagamaður. Kallkyns. Kallkyns. Berg. Berg. Málið. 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 Kasta. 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 Dropi. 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 Fyrir. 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 Teiknimynd. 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 Picking. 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 Got. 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 Stemma. Stemma.
Stemma. Stemma. Klúpurinn. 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 Brútt. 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 Málið. Málið. Kasta. Kasta. Dropi. Dropi. Fyrir. Fyrir. Teiknimynd. Teiknimynd. Bygging. Bygging. Gott. Gott. Stemma. Stemma. Klúpurinn. Klúpurinn. Brútt. Brútt. Bolti. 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 Hreinsa. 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 Staður. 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 Brenna. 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 Skoðun. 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 Móðir. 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 Ásamt. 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 Umönnun. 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 Fættur. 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 Rafmagns. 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 Bolti. Bolti. Hreinsa. Hreinsa. Staður.
Staður. Brenna. Brenna. Skoðun. Skoðun. Móðir. Móðir. Ásamt. Ásamt. Umönnun. Umönnun. Fættur. Fættur. Rafmagns. Rafmagns. Sterkur. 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 Bjóða. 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 Alvöru. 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 Vinnur. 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 Vel. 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 Bókasafn. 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 Vísindi. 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 Asia. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sterkur. Sterkur. Bjóða. Bjóða. Alvöru. Alvöru. Vinnur. Vinnur. Vel. Vel. Bókasafn. Bókasafn. Vísindi. Vísindi. Asia. Asia. Vegna þess að. Vegna þess að.
Staðreynd. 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 Sár. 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 Vísindamaður. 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 Heppni. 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 Fyndið. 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 Gult. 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 Gott. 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 Allir. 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 Tre. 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 Hajur. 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 Staðreynd. Staðreynd. Sár. Sár. Vísindamaður. Vísindamaður. Heppni. Heppni. Fyndið. Fyndið. Gult. Gult. Gott. Gott. Allir. Allir. Tré. Tré. Hægur. Hægur. Fullur. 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 Þurrt. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Rannsók. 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 Klerk. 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 Póstur. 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 Lexía. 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 Virðast. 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 Fullur. Fullur. Þurrt. Þurrt. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hermaður. Hermaður. Rannsók. Rannsók. Klerk. Klerk. Póstur. Póstur. Lexía. Lexía. Bí. Bí. Virðast. Virðast. Hitastig. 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 Markaður. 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 Líka. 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 Póstkort. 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 Merki. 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 Flugmaður. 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 Mjúkt. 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 Borg. Borg.
Pork. Pork. Herra. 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 Stundum. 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 Hitastig. Hitastig. Markaður. Markaður. Líka. Líka. Póstkort. Póstkort. Merki. Merki. Flugmaður. Flugmaður. Mjúkt. Mjúkt. Borg. Borg. Herra. Herra. Stundum. Stundum. Miða. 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 Rafræn. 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 Heilbrigt. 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 Villtur. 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 Dýrst. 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 Samskipti. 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 Mála. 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 Þörf. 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 Vondur. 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 Ennþá. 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 Miða. Miða. Rafræn. Rafræn. Heilbrigt.
Heilbrigt. Viltur. Viltur. Dýrst. Dýrst. Samskipti. Samskipti. Mála. Mála. Þörf. Þörf. Vondur. Vondur. Ennþá. Ennþá. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Neitt. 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 Sápu. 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 Fljóta. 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 Hlýða. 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 Leið. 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 Staða. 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 Hratt. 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 Plast. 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 Sjón. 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 Í burtu. Í burtu. Neitt. Neitt. Sápu. Sápu. Fljóta. Fljóta. Hlýða. Hlýða. Leið. Leið. Staða. Staða. Hratt. Hratt. Plast. Plast. Sjón. Sjón.
Ferðast. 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 Kaka. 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 Para. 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 Ella. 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 Spurning. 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 Ruta. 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 Hringur. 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 Atburður. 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 Sjálfboðaliði. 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 Réttgirningur. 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 Ferðast. Ferðast. Kaka. Kaka. Para. Para. Eya. Eya. Spurning. Spurning. Rúta. Rúta. Hringur. Hringur. Atburður. Atburður. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Réttgirningur. Réttgirningur. Afsökun. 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 Ferð. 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 Dreki. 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 Heyra. Heyra. Heyra.
Heyra. Duglegir. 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 Töflu. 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 Endurvinna. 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 Píanóleikari. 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 Fótur. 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 Framan. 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 Afsökun. Afsökun. Ferð. Ferð. Dreki. Dreki. Heyra. Heyra. Duglegir. Duglegir. Töflu. Töflu. Endurvinna. Endurvinna. Píanóleikari. Píanóleikari. Fótur. Fótur. Framan. Framan. Tungl. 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 Leyndarmál. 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 Borga. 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 Elda. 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 Fara. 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 Pressa. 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 Frægur. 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 Benda til. Benda til.
Benda til. Benda til. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Nafn. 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 Tungl. Tungl. Leyndarmál. Leyndarmál. Borga. Borga. Elda. Elda. Fara. Fara. Pressa. Pressa. Frægur. Frægur. Benda til. Benda til. Á meðan. Á meðan. Nafn. Nafn. Erlendum. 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 Skilaboð. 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 Hætt. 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 Ríkur. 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 Leika. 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 Höfuðborg. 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 Himinn. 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 Munur. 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 Kalt. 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 Hunang. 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 Erlendum. Erlendum. Skilaboð. Skilaboð. Hætt.
Hætt. Ríkur. Ríkur. Leika. Leika. Höfuðborg. Höfuðborg. Himinn. Himinn. Munur. Munur. Kalt. Kalt. Hunang. Hunang. Búðareigandi. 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 Góður. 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 Lifun. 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 Drykkur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Leikstjóri. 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 Athuga. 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 Skýjað. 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 Í. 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 Skýstla. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Góður. Góður. Lifun. Lifun. Drykkur. Drykkur. Hér að framan. Hér að framan. Leikstjóri. Leikstjóri. Athuga. Athuga. Skýjað. Skýjað. Í. Í. Skýstla. Skýstla.
Fella. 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 Fljótur. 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 Flugdreka. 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 Hvernig. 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 Lá. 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 Umferð. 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 Ökutæki. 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 Kona. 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 Stoltur. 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 Fein. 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 Fella. Fella. Fljótur. Fljótur. Flugdreka. Flugdreka. Hvernig. Hvernig. Lá. Lá. Umferð. Umferð. Ökutæki. Ökutæki. Kona. Kona. Stoltur. Stoltur. Fein. Fein. Meðan. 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 Þú. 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 Klassískur. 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 Þrettón. Þrettón. Þrettón.
Þrettón. Örugt. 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 Hækkaði. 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 Sögulega. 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 Hált. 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 Hundur. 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 Blæs. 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 Meðan. Meðan. Þú. Þú. Klassískur. Klassískur. Þrettón. Þrettón. Örugt. Örugt. Hækkaði. Hækkaði. Sögulega. Sögulega. Hált. Hált. Hundur. Hundur. Blæs. Blæs. Undarlegt. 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 Ljós. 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 Verða. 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 Röð. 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 Leiðtogi. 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 Yndislegt. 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 Snjór. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Sifjaður. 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 Lána. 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 Undarlegt. Undarlegt. Ljós. Ljós. Verða. Verða. Röð. Röð. Leiðtogi. Leiðtogi. Yndislegt. Yndislegt. Snjór. Snjór. Efni. Efni. Sifjaður. Sifjaður. Lána. Lána.